Amen. Wow, praise the Lord for the wonderful songs, Kabsat. Let's all stand together as we start our congregational singing. Amen. Good afternoon, everyone. Sa mga kapatiran na nasa Zoom, good morning, good afternoon, good evening, saan man kayo. Kasama namin kayo dito sa hapong ito. What a blessing. Amen. Are you excited to sing for the Lord? Amen. With the message that we have heard in our Sunday school, let's sing a song about standing. Amen. Let's sing our first hymn, Standing on the Solid Rock. Standing on the solid rock. On the first verse, all together sing. Through my disappointment, strife and discontentment, I cast my every care upon the Lord. No matter what obsession, pain or deep depression, I'm standing on the solid rock. Sing on! I'm standing on the rock of ages, safe from all the storms that rages, which but not from Satan's wages. I'm standing on the solid rock. Even though he's gone now, I am still alone now, with comfort through the Spirit day by day. Now wait from temptations hide me. I'm standing on the solid rock. I'm standing on the rock of ages, safe from all the storms that rages, this, but not from Satan's wages. I'm standing on the solid rock. Now I'm pressing onward, each step leads me homeward. I'm trusting in my Savior day by day. And close is our relation, firm in its foundation. So on this solid rock I stay. I'm standing on the rock of ages, safe from all the storms that rages, winds, but not from Satan's wages. I'm standing on the solid rock. Amen. Who is that solid rock? Other than Jesus Christ. Amen. Let's sing the wonderful hymn, The Solid Rock. On the first verse, sing your best, sing on. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When darkness seems to hide His face, I rest on His unchanging grace. In every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Amen. Wow, praise God. We have that solid rock. Amen. The God of all grace. Amen. What a blessing. So remain standing, kakabsat. You know, once in a lifetime magkatawa tayo. Amen. Dito yung message na may alagip po about lion. Don't you know, kakabsat, that the only animal
that a lion is afraid is a lady lioness. Yeah. So if you're afraid with your lady, it means that you're a lion. Okay? Okay, men? If you're afraid with your lady, it means you are a lion. Okay? All right. Amen. Standing us, call on our brother in the Lord, Brother Daryl Magaway, for the reading of God's word and prayer. Thank you, Preacher Erwin. Muna ti amin, kablawak man ti patrakyaw ni Pastor John, Ma'am Cora, ni Senior Pastor tayo, ni Pastor Proby, Ma'am Kay, kanti residence preacher tayo, Sir Glenn, Ma'am Berna, kan ti preacher tayo nga datoy. Kan tayo amin, kan amin nga pakadanunan dito nga gimong tayo ta. Kata dawatek man nga tayo basahan iti libro ti Timothy. 1 Timothy 4 verses 11 to 15. Ipay Bible tayo, ijay masarakan, ijay 1337. Padasan naman niyo po kauti amen, no, dati jayan. Amen. So, dawatak man hinte, basahan man ti Ilocano. Amen. Hintayin na namin ti hintay basahin. At nung nasarakan yun, hintay man ti Rugyan dito nga nagbasa ti 11. Kuna dawatak nga basa ti amin. Amen. Kasi ko na ti 11. Dagitoy abambanag iti bilin mo ken isurong. Awan ko ma ti pakaumsyam iti kinaubing mo. Nudiket sika kuma ti ulidan dagiti namati. Iti sao panagbiag, ti ayat, ti espiritu, iti pamati, iti kinadalos. Agingga iti iyaay ko, umawag ka iti panagbasa, iti panangi baga, iti sursuro. Di ka liwayan, iti sagot, nga adda keng ka, anaited keng ka, babaen, ti padto. Iti panakaipatay, kadagiti inima, dagiti panglakayen. Gagetam asang wen, dagitoy abambanag, ited mo iti suamin mo, anananay kadakwada, tapno irarangay mo, may parangarang kuma, kadagiti suamin. Dawatak nga agtamit tayo, kaya nakidam tayo, tayo iti pinagkararag. Managayat, kan managparabor nga Diyos mi, nailangitan na mami, umuna apo, kata gyamang kami apo, iti kinatanuk mo, iti parabor mo kada kami apo, kada iti nga aldaw. Kata alamiyat nga gundaway apo, nga ingkam ipukaw, kan ingkam yebkas, ti pinagyaman mi apo, kata dito nga bigat, ti pinagriing min apo, kat nakadagdakkel nga impaay mo nga bendisyonan, kan pinabulodan na kam ti anges, kan ti biyaga apo. Gyamang kam launay apo di mi man may piksa nga permi iti sao ngem si kaapo lat may daydayaw kun may tantan dodoy iti puspuso mi apo. Kanagyamang kami pay apo ti parabor mo no pay ada kami itang ada digiti kasla din nakastami apo yan ti Sunday school apo ti pinagbiag adu ti twists and turns, ups and downs, ache and pains. Kat apo di gitoy, kat mamati kami apo di gitoy, kat ingredients lang di gitoy apo. Ng ingredients nga mong pananam kamang pasamit ti agserve kang gapo. Kat agyamang kami une apo, ito yung kampay na basa. Kat sika apo ti may daydayaw, may tantandudoy apo di gitoy nga sasaom nga ingkam iyebkas kan iburay yan di giti kakabsat apo matapo. Ito yung testimony mi kuma, hamiman pakita amin apo ngem sika apo ti mangi turong ken mangidalan kada kami akas may isang nga bendisyon kad giti makakita nga iti namati wenno naman namati apo ket amumi digiti nga testimony apo akas makita mi ti tunggal mesa kakabsat ti tibker apo iti pamati ket digito iti mang pa lawa iti pagariam unay apo. Katala apo sika kad man ti mang bendisyon daytoy sumaro nga serbisyo min. Kahit sikakad apo ti mangted ti heavenly wisdom ti pastor mi apo nga isot aramatem apo nga kas mangi burburay mangi buksil digiti sasom ta
awang kasto nga katibker nga tamot dito nga church sin apo no galing dito minulit ang mga pastor mi apo kat may daydayaw kalaunay apo tin ted mga pastor mi kadala po giti nagkurang mi nagbasulam mi kan giti naglabsing mi na isao naaramid kan napanunot nga makapaled dang kang gakat daw dawat mi kad apo yak pakumbaba kami nga ti pamakawan apo kan giti tumaod nga hana nakaayo kang kakat parutan no nagabutan apo kat digiti hamoy mula at maawan daw makada kami no di kat ti makita lang apo sikayan ti puspuso mi. Ala po sikat may daydayaw tinagan ni Apo Sus dawata may mildoy. Amen. Amen. Praise the Lord. Thank you very much, Manong Daryl. Praise the Lord. Tumagdara tayo. Let's remain standing, kakabsat. Let's sing our welcome song this afternoon. Kat interag sa akin, kasko ng tita min datatay, I missed you last Sunday. I'm delighted to see you today. Amen? Bumarbara iti pusok na makakita, ti sintag ti rupa. Amen? Kanjay. Ready, first verse. Nahalag sa kakita, gadim maray ka, intay panagdayaw, ken ni Yesu Kristo, ti dawat ko tapo, para burlaken ka, ken marikdam kumati ayat ti aman, an kaagpangadwain ka kumablaw, ipukaw mo tamen, makipagkararag, isagot ti apo, kental na tararwag, ipek sa tayong garud, nagyaman kamapo. One more time, narag sa kakita, bating maray ka, intay panagdayaw, ken ni Yesu Kristo, idawat ko tapo, para burlaken ka, ken marik ng buwan, tiyayan tiyaman, an ka at pangadwain ka kumablaang, ipukaw mo tamen, makipagkararag, di sagot tiyapo, ketal na kararwa, ipek sa tay garud, nagyaman kamapu, ipek sa tay garud, nagyaman kamapu, ipek sa tay garud, nagyaman kamapu. Amen. Praise the Lord. You may be seated, kakabsat. Several things, several announcements. Dating matla amin iti sanctuary, amen. Awan ti adaan ti nakaro, nasaksakit, nga nakaidda tayo iti hospital bed, amen. Praise God. Mayon kakabsat, amen. Deti baran nagat maulawak kakabsat, maulawak ti baran nagkakabsat. Agbalawak tate, kasla mo lang Mayo, Hunyo, Julayon, ti baran nagkakabsat. Rumarag trabaho tate, kat apo, nagranyag, matang. Nalhadawag samot unay agawi din. But praise the Lord nonetheless, amen? Yes, this month, April is ending, May is coming. I just saw update from Bacara, Pastor Pruvi will be speaking at Sarat Baptist Church on May 3rd. Let's continue to pray for him. Amen? Amen. Dala-dala na tayo. Kasi message tatay. Hanyulip-lipatan na dakakabsat kakadwa tayo. Kati apo, amuna nga kadwa na tayo. Yan naman papanana pag-ispikan. So nga, tulungan tingi ikararag isuna. Tigiti, agbibiyahe nga kakabsat. Karkararag tayo isuda. Numaluko tayo isuda kat mabalin nga i-package na tayo nga itugot na tayo. Amen? Panunutan nyo, lagi po nyo, di kita kasapulan nyo nga ipawit Pilipinas, kani pasubli may ito'y tapno may komunikar nga nasayaat, ikararag tayo, iti umasidag nga Church Strengthening Conference kakabsat, tiliplipatan, iti kakabsat tayo, iti adayo. Amoy mabigbiglanak no, daduma kakabsat, dalata di iti announcements, wano may post iti kat damagan, na kumustahan da specifics. Kumusta ni dito yung kabsat iti away preacher Glenn nakita kiti prayer list kat yung karkararag ko. Awang kontak ko nga pakaamom tuman yung karkararag ko. Amen? Nagpintas, nagdakal ng encouragement DJ kakabsat. Also, next month, it will be the birthday of our dear senior pastor kakabsat. At ikarkararag tayo, iti sorpresa, iti regalo. Muna na pagyaman tayo iti apo, gapo kang kuana, kat pagyaman tayo kang kuana, iti pinagubena, iti awag, iti apo, iti panagbiag na. Amen?
Ano DJ Mesan? Kids! Okay, bagak dito yun. Kung ni ate yung badeta take it. Oh, don't tell your friends yet, Sandro, because we're not sure yet. I'm saying this, tap no ikararag you. May 16, DJ Kids Fellowship tayo. Amen? Mayo 16, dito yung kabaran na itataisot ng confirm nga mabalin tayo nga. Mabalin kayo umiag ay may jailon. Tamok nga mabaraan kayo to. Hangkay to ay ayaban nga umiaglinong. Da kayo to ti mismo may aglinong kaputi kabaran. Aya? Kids, May 16, that will be Saturday. You are invited to come and have a playtime and fellowship at the house in Eva on May 16. So, digiti appointments yo, yornos yo basit, duray ubing ka kapsat ka, tadap appointment na digito eh. Antila mo kat baka interrupt tayo, ni-istorbo tayo, ti busy nga biyagda, digiti ubing tayo. Duda kayo kat hanga ubing tirik na. You're more than welcome ka kapsat. Nang runa, dito iti kasisitaan, nang runa, no makikita yo, digiti, bouncy house, bouncy castle, kat panunutin nyo, ano nga tamo trick nana, ti sumarag, ano maman naglaglag to ka di jay. Umay kayo kakabsat, hang kunti bagbagat sa baling imay kayo. Umay yung padaso, na iso tin request na kakabsat, kat iso iti pag-ayaman to digiti ubing. Mayo 16, palpalubos iti Apo. Amen? At hanggang may payagan kakabsat, we will have our pastor preach to us after this specials from Bacara. Go ahead then. Creation soul.
Praise God! Pambihira. Are you not glad the Lord gave us a wonderful music ministry in the HBBC? Amen? Oo, nakapsot ti palakpak tayo, maminsan mabay. Okay. Kat medyo natamaan naksang kakabsat dito, uyit kan pa natin because napunuan ti bagi for the first week, the youth camp. Kat talagang impan tayo, tipigsa tayo. Then following week, so di travel me ti Abra kan Baguio for ministry. At talagang entertainment ti pigsa tayo. And last week, nabangkam di Manila for the biometrics of our Australia visa. So nga tatagat natamaan. So nga this week, kung awan ti travel tayo, ngem gundaway ko nga mga sikaso kadigiti aramid tayo ditoy main sanctuary. So to God be the glory. Kaming excited kami kada ito yung mapasangasangan nga church strengthening conference. Ket ado dagiti pastor nga excited nga maki-join kada tayo. Handa lang nga iso kasawa da pay dagiti members da key people of the church. Iposo mo dede ko din, dede picture na no possible. Oo. So, dahil post yun na Facebook, nampay. Later. So, kaya't po kada kay timay sa nga umunang makakita, kada ito'y picture, dito'y Church Strengthening Conference tayo. Okay? So, agsagsagana mo ito, nagiti music ministry tayo para kada ito'y nga conference. How we wish na aming kayo kumakat umay kakabsat. Yung bala, agsisinublat, agbakasyon. Sino kada kayo ti na makaumay ka dito nga conference? Itay naman di imana yung hindi pa makakasama. Adukay pa igayam. Okay? Mabalim pelat gumatang ticket, kakabsat. Amen? Dapay tiyempo. Alright. So, anyway, it will be aired on Facebook Live, especially digitay night session. Ngam ti daytime, hana may Facebook. But, Zoom meeting will be available. Okay? So, ada? Wala? Okay. Pwede? By the way, in forward kun dita chat group tayo, dete prayer diary 7 days prayer diary tayo. So, Sunday is the pastor and family. Monday, ada naka-schedule. Aging gana iti Sabado. So, it's already available. Kita nyo to after the service. Ket i-plaster yun yan ta notebook yun kakabsat. Tapnon every day, you could join us in prayer. Okay? Ready na ba? Okay, go ahead. Ito, yan. Hindi yung may picture. Yun. Okay. So yan yung ating mga guest speakers. We have, of course, your pastor and Pastor Edwin Tan, Bishop Freddy De Vega, Pastor Jojo Tuason, and Pastor Joey Ando. Ang nga sinsinan, iti experiences, collection of experiences na iti ministry kakabsat. Because Pastor Edwin Tan, for example, maybe about 40 years. Bishop, the same. Pastor Jojo, ganon. So, just the four of them has a total collection of 160 years of ministry experience and exposure. Plus, idagdag-dakmot basit, 25. Almost 200 years of experience of ministry. So, just try to imagine how this conference will truly bless the pastors and all the members who will come to attend. So nga, sulit ang gastos, sulit ang pagod, kung may mababagong buhay for the glory of God. Amen, kakabsat? Okay, so we will update you more about this event. All right? May isang prayer request na idat nakakabsat is kararag yung kanatay ti apo ti additional vehicles. I've been praying for this
Kadeti travels ko kakabsat, I always bring a team. We travel by team. So, deti na udi nga papamit Bagyo, nag-travel kami. Inusar mi DJ Vante Church tayo, dete Montero, sabi mulod kami may sa penga SUV. Permi nga nakasipsipot kami nga nagbiyahe kakabsat. Oo. Nakamuno kaya yung nagbiyahe di kas nga 6-7 hours diretso. Pagtero plano ta makatakder kaya, DJ kat awan ang pulos eh. So nga tata, this coming May, mapang kami manan ijay Kalinga. And some of the men will be coming. I'll be bringing the full-time workers and of course our ensemble at kanta kakabsat. At barbarang at dadaligite VIP nga umay kanudzay, maybe the mayor or the governor. So pray for this event. But the highlight are the pastors who will be joining the enhancement seminar. Okay, that is Kalinga, Malubos iti Apo. And pray for the safe travel and the health of everyone who will be coming. Okay? So before I share with you the message, kakabsat, we have another special number, yeah? Okay, so let's listen to another special number before I give to you the word of God this afternoon. Mercy and truth are always grace, wonders
God. Amen. But yung adapin daya. Did you observe that? Kasi di Jacob during the covenant, naiyawat mo Jpin. So if you are a choir member, adapin mo ng HBBC choir. Orchestra, same. Asher. Iso nga, some of them, dua, talo, tipin. Kat lumapukaw da deta kakabsat, ang mabalingan dagkanta no kwa. Iso nga gatangan da di 500 pesos no mapukaw. Actually, tibayad na di Jacob, ano? 60? 70 pesos. Ngam na mapukaw da 500. Why? Tapno da pukpukawon kakabsat. Amom no ham mo ngay pangangagas di ngaming okay lang ang mapukaw. So nga, anyway, praise God for that. Now, tiidanon ko kada kaita nga malang kakabsat, may sa kadigiti dapat nga paglaingan ti may sa Kristiyano. Kuna da ti kano paglaingan ti baptis kakabsat ket pangpangan. Fight a good fight of food. Basta baptis kain. Sa apay kumata saan nga pangan ti paglaingan ti baptis. Ti kano paglaingan ti baptis kakabsat ket soul winning. Nagaget na anet nga mapan agiburay iti saoken ebanghelyo ti Apo. May sa kanupay nga paglaingan dagiti baptis ket nalaing da nga makidebate. Amuda nga kabsat iti takderda. Ngem no basaan tayo din na santuan nga surat, nang runa kadagiti una nga churches iti panawon ti libro ti Acts kadagiti dadua peng epistles, makita tayo nga ti maysa kadagiti paglaingan dagiti Kristiyano ket panagkararag. Iso nga no, damaysa nga dapat paglaingan tayo kakabsat, HBBC, malaksid nga excellent ti gimong tayo, excellent dagiti organizational tayo, mas excellent tayo kumapay no maipanggep iti panagkararag. Now, anya ka di ti mangiduron ti may sa Kristiyano, tapno agbalin nga napasnek iti panagkararag. Mabalin nga karkararag ka ng kurang ti pasnek. Anat mangiduron ti Kristiyano tapno agbalin nga napasnek. Detehan na kasapulan nga pagbalinon na nga routine ti prayer na, no diket pagbalinon na nga pray without ceasing. Deta ti nagsumbatan ita nga malen. I-present ko kada kayo dagiti 5 nga mangted iti pasnek ken nasged a panagkararag iti maysa a Kristiyano. Now actually, kunana din ang sanduan nga surat, di 1 Thessalonians 5:17, kunana, pray without ceasing. Ikayat na nga sa di jay, it could mean in 2 ways. Ikayat na nga sa no adamay sa nga dapat hana isardeng ti Kristiyano kat itultuloy ng aramiden, iso daytoy panagkarkararag. Hala nga di jay, kung tikayat na nga sa anytime, any place, any situation, dapat datayo nga Kristiyano ket agkarkararag. Mabalik ako na midata, Pastor, kasano nga anytime, any place, any situation, ket agkarkararag aklata. May isabay ko kadi ti panagkararag, may igiddan ko kadi kadagiti aramid ko iti panagkararag. So dito ti saludsod mo ita nga manem, ti sungbat na ket naalang. Dati pa nagkararag at the closet prayer, kat kayat ko nga makita ta itata, noan niya ti power iti closet prayer. Actually, before ngayon na ka-DJ, sumardong ibang kakabsat, that to pray without ceasing, naman din yan, no, bali mo i-upload the picture ngayon naramid ko. Closet prayer. Ngayon, malaksit ka dito closet prayer, at dapat dito ay ceaseless prayer. The closet prayer is scheduled. The ceaseless prayer kakabsat kat tuloy-tuloy a panagkararag. For example, no gwalwalis ka, mabali mo ako na ti Apo, kas panangiwalis ko kadagiti nga ruot tapnon maibuleng. Dalusam kadi mo ti biyag ko ti anyaman nga ruot kat Apo ikatem iti biyag ko. Naglutluto ka, regaduamon dete magic. Amoy ni magic? Magic sarap. Gandete bitsin. Kunam Apo, kas inak panang flavor detoy nga lutuek, kas takadimet Apo,
nga i-flavor mo ti biyag ko iti parabor. Saan nga naalsem unay, saan nga naapgad unay, hammet nga nasamit unay. Pagbalinam ti biyag ko apo, nga flavor by your grace. Nagdi-drive ka, apo kas agturungan iti direksyon, ken destinasyon nga papanag. Dawatek apo nga ti biyag ko ken ti pamilya, iturong na kami met iti dalan mi. So awan, makita yung kakabsat, nga anyaman iti sitwasyon mo, iti panagbiag, ket mabalin mo lat isuna nga i-relate iti panagkararan. Iso nga mabalin mo iti pray without ceasing. Amen kakabsat? No, gininlaw ka, daldalo sa apo, ikatamot nga guguran ti biyag ko, kadagiti basbasol, dalusan nag-apo, tano kasano nga deti nga pinggan, kutsara ken baso, mausar no kasta nga nadalusan, kastamot nga ti biyag ko dalusan, tapno maaramat na nga para ken ka. So you can turn every activity of life into a time of prayer. But what I'm going to teach you today is that only the ceaseless prayer, awan sardin na, to di kat di closet prayer. Ket, di balay kakabsat, pagbalin ng may ita, di may isa nga kwarto, nga iso ti closet prayer room me. So, nagpaarami da kakabsat, iti may isa nga paskil, ikabi naman din yan. Ayan, prayer closet, di kadelinyas. May ikabil deta kakabsat, iji kwarto, kat mangikabil kam ti 5 nga table, kanong devotion kami, kundi iti ubing ti bigat, kanya-kanyang table ti pagdebosyonan. Tapos ada DJ prayer diary, ket ag prayer digiti ubing, karamang kada kami, noanyat naka-schedule nga ikararag. Tapos magikabil kami ijay digiti prayer verses, Bible verses about prayer. Ada ngamin tinailaan idi nga office DJ Balay. Kakabsat, ngam itatan inyakar ko digiti books, kat ingkabil ko, dito office, dito likod ti kapilya. Iso nga di jayan, nagbali na bakante a kwarto. Kat siguro, palubos ti apo akas jay, tapno agbalinan iso na nga prayer closet mi nga pamilya. You know, deto'y kakabsat ti sekreto, ti kinabilag ti Kristiyan. So ako na, deto'y kumatimay sa nga paglaingan tayo a Kristiyano. Managkarkararag tayo. So, agsubliak ka dito sa lunsod ko itay, nga kinunak, anya ka diti mamagbalin nga napasnek, ken nasged ti panagkararag iti maysa a Kristiyano. Ikang kayo ti 5 kakabsat, nga dadakkel a rason, nga mamagbalin ka na tayo, nga napasnek nga managkarkararag. Yung muna kakabsat, ken iso daytoy communion. Ti kayat na nga sawon ti communion, kat no apay agkararag tayo, takayat tayo kakabsat, nga umasideg, itilangan-langan tayo kiniapo Diyos. Amuyo kakabsat, adu dagiti relasyon itinaindagaan. Ngam no adamay sa nga dapat, kang runaan nga relasyon, nga iso iti pakayasitgan tayo kakabsat, iso da iti relasyon tayo iti apo. Hambo ipalubos, nga daytoy iti bumaaw, wano mapukaw, wano lumamiis nga relasyon iti biyag mo. Daytoy ti dapat apabaraem, iso ti dapat nga paundem nga relasyon, iso day ti relasyon tayo iti apo. Ket anak ka di ti mamagbalin, anak ti mamag-close daytoy nga relasyon tayo kini apo Diyos. Awan sa bali, no di iti panakisarsarita ken kuana. Ayat na nga sawen, nga no apay nga kararag ka, saan laing nga gaputa da kayat mo nga dawaten. Saan laing nga gaputa da problema mga kayat mo nga ibaga. Numan pay, digitoy kakabsat, no inasitgam ti apo gapo ka digitoy, kat paasitgan naman tiritnam ti apo. But the reason why we should be praying is because we want to establish our communion with God. Kung ano di John 15 verses 4 and 5,
Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye, except ye abide in me. The key word dita kakabsat, kat deta word nga abide. Ilocano, panagtalinaed. Api ngay baga ni Apo Jesus, nga agtalinaed kayo kanya. Ngamin kakabsat, aware ti Apo, nga adu dagiti banag iti biyag tayo, nga isudat mangyadayo kada tayo iti Apo. Hamo kailangan ti rumuarta balayo tapno mayadayo ka ti Apo. Deta mismo nga tingtinglam nga cellphone, napigsa nga mangyadayuken ka iti Apo. Itrabaho, nakabisbisi ka, napigsa nga mangyadayuken ka iti Apo. Ikwarta, hamo ko naan nga panggastos lang. Ngam napigsa nga mangyadayuken ka iti Apo. Nagiti gagayem ken barkada, napigsada nga mangyadayuken ka iti Apo. Isu nga ti Apo, ammo nakakabsat, nga do dagiti factors nga napigsa nga mangyadayo kada tayo ti Apo. Isu nga kuna na, agtalinaed kayo kanya. Kayat nga sa wen, adda sistema nga aramidem, tapnon uray ado dagiti mangyadayuken ka, da asidig kalatagan kwa na, dayta ket isu ti panagkarkararag. So nga kakabsat, no ang ka man nagkarkararag, uray man nakigimong ka, man nakikapilya ka, dakil di posibilidad nga nabaaw ti langan-langan mo iti Apo. Let me read to you another verse in Psalm 63 verse 1. O God, Thou art my God. Early will I seek Thee. Ti bigat sa pulen ka. My soul thirsted for Thee. My flesh longed for Thee in a dry and thirsty land where no water is. Kaya kung nga makita yung kakabsat, nga dito lubong nga ayan tayo, saan nga makapnet, no diket adadda nga pagwawan na tayo. Amuyot mawaw, makainom. Kunada nga kasta, kasano kano nga painuman, ti may sa akabalyo. Ikabil mo di karayan, hana basta uminom ta kabalyo. Pasangwam isuna iti sa nga bandehado nga danom, may isa nga timba nga danom, hanga basta uminom ta kabalyo. Tapno kano mapainom mo ta kabalyo kakabsat, pakanag di asin. Ano na nga di asin ta kabalyo, sigurado mawaw kat uminom. Amuyo dagiti banag kasagsagrapon ta iti dayto nga nailubungan, handa makapnet. Kaslada la asin, kakabsat, nga mangted king ka iti dakdakkel nga panakawaw. It only brings emptiness. Isu nga kakabsat, kung na ni Salmista David, kat nubasaan tayo ulit di Psalm 63 verse 1, O God, Thou art my God, sa pulen ka ti bigat. Bigat pa ilang Apo sa pulen ka. Kati kararwak Apo, mawaw ken ka. Ilasag ko, mawaw ken ka in a dry and thirsty land where no water is. Jesus is the living water. Isu nga kakabsat, I know, again, adu dagiti banag nga mangyadayo kada tayo, kat dagiti nga banag, isudat mangted di panakawaw, may isang nga rason nga managkarkararag ka dapat is because of communion. I hope nga nariknayo ti pated day ti kararag. May kadwa nga rason, no apay, nga di Kristiyano kadagbalin nga napasnek ti panagkararag, kat iso daytoy intercession. Iumuna, communion. Di may kadwa, intercession. Dito intercession kakabsat, kat panangibabaet iti sabali. Amuyo kading nga tibiyag tayo kakabsat, kat saan nga dinisign iti Apo nga para lang ti sarili tayo. Kas dinisign ti Apo ti init, tapnog bali na blessing kadagiti mula, dinisign ti Apo ti baybay nga pagdaidan dagiti ikan, dinisign ti Apo dagiti kayo, tapno mangted taraon ti tao, dinisign ti Apo ti biyag tayo, ngagbali na blessing iti sabali. Kat mabalin na po na pita, sa anak mo na baknan. No siguro kaslak ti kabaknan ni Elon Musk, I will definitely donate my wealth to the poor, to the churches, and to charity.
Kaya mamuyo nga kabsat, insuro ti Apo kadatay ti Biblia, ti maysa nga nabilbilag nga wagas, tapno makatulong tayo ti padatay a Kristiyano, kadagiti papastor, kadagiti tattao. Dayta ket iso ti panagkararag. Ti term ti Bible kadayta nga banag ket iso daytoy intercession. Kaya't kuman lang kakabsat nga i-point out nga hantay ko magbalin nga selfish. Nga tay labagi tayo, tay asawa tayo, tay pamilya tayo, ti kayat tayo nga ikararag. Kakabsat, uray man nagkararag ka, nukas jay ti panunot mo, ti apohan na maragsakan kan ka. Takayat ti apo kakabsat, nga ti panagkararag mo, saan lang nga ti bagim ti itag-ay mo kingkuana, tulungam dagiti daduma nga ma-lift up iti apo. Amo lang amo nga deta panagkararag mo, kat isu ti wagas wano rason ti apo, nga agtrabaho ka nagtignay ti biyag dagiti hanpay na isalakan a kabagyang. Mabalin nga mo pela kayang asitgan ida, nga mabalin mong asitgan iti apo para kadakwada. Astamot kakabsat nga ti kararag, isu ti wagas nga matulungam iti padam a Kristiyano. Babalingahan ka nga dete outward a tao, kas kakanyak kumano kas pagarigan, nga babaan ti kararag, matulungam iti pastor. Matulungam ti church, dagiti kakabsat. May kararag mo, dagiti masaksakit. Dagiti agis struggle iti panagbiag. Dagiti aglamlamiis. O kakabsat, awan ti may sa ito ti apo kabilgano di deti kararag. Di Romans chapter 10 verse 1, kuna ni Apostol Pablo, Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Nagpintas day nga kararag kakabsat. A prayer of concern, a prayer of compassion. When amo ni Pablo nga nakaya kakabsat, nga iwin ti si bubukil a nation of Israel, nga babaan ti kararag ket mapasamag. And indeed, the nation of Israel during his time was won to Christ. Ni Moses, in Psalms 106, verse number 23, hindi ka dadailan ti apo ti Israel. Therefore he said that he would destroy them. Had not Moses is chosen, stood before him in the breach to turn away his wrath, lest he should destroy them. Paunay ka, ti Diyos dadailan na ti Israel, nagtakder ni Moses ti katingaan, kat nagkararag kat inatipa na ti pungtot ti Diyos, tapno haanan ngagdiso iti nasyon iti Israel. You never know that the breakthrough of a brother or a sister is dependent on how you stand in the gap between them and God. Ditay lang amo kakabsat. Iso nga, nagpintas nga ti maysa, nga mabaling ka natin nga managkarkararag, kat iso ti pa nang ibabaet tayo. Kuna na di 1 Samuel 12:23, nga mang up ti imbagat itay, kat kuna na moreover as for me, God forbid that I should sin against the Lord in ceasing to pray for you. But I will teach you the good and the right way. Kita nga kabsat. Ibilang gayam ti Diyos abasol adakkel. Tuhan mo nga ikarkararag, dagiti kayat ti apo nga tattao nga ikararag mo. It's a sin. So, let us make our prayer on fire through intercession. So, intad kon, ijayan ta chat group tayo kakabsat, kitaan nyo ton after service, kat digijay iti subjects nga ikararag tayo inaldaw-aldaw. May katlo. Ti umuna, nga mamagbaling nga nasgad ti kararag tayo communion. May kadwa, intercession. May katlo kakabsat, no apay nga dapat ti Kristiyano, kat naasideg, nga mapanakanayon iti trono ti parabor ti Apo, kat detoy oppression. Ti kayat na kasawon ti oppression, kat dagiti difficulties, uno problema, pressure, uno affliction, nga isuda kakabsat iti permi nga mangidown kada tayo.
Hantay lang amo nga deta kaabay tayo at dada problema na. Nga isudat mangidawon king kuana. Isu iti permi nga mangdupdupir king kuana kakabsat. It makes his life heavy. It makes his life difficult. Kat kayat ko nga ibagakan ka, nga no da kay iti kasta nga sitwasyon, data iti may sa nga dakkel na rason, no apay nga sikagat managkarkararan. Heavy challenges, family burdens, financial problem, health concern, emotional struggle. Dahito'y DJ ko na ni Apostol Pablo, the 2 Corinthians chapter 12, 7 to 10. Basaik ko na na. And lest I should be exalted above measure, through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh. Dahito'y adipon ti Apo kakabsat, kat anadaan isuna ti siit itilasan. Hanga na sa lugsugan isuna. Ngam kunana the messenger of Satan. So di Satanas adagaya messenger na nga ibaon na nga isu ti mangsuot ken ka. Isu ti mangparigat dayta biyag mo. Ket ti Apo ang muna dayta ket impalubos ti Apo apay tapno agtalinaed kano nga napakumbaba ni Apostol Pablo. So ako na verse number 8. For this thing I besought the Lord thrice that it might depart from me. Nagkararag kad ko na Apo, ikatem kanya. Ngam anat insumbat ti Apo kaday jay akararag na. Kuna ti Apo han na kinuna, when anak ko ikatet day nga problema. Saan na kinuna? Han na kinuna, when bayam ta ikatet day nga Satanas ti biyag mo. Saan na kinuna? Today kat kinuna ti Apo, my grace is sufficient for thee. Kakabsat, kadagiti lasatan tayo nga problema iti biyag, hambok man nga maikararag, babaling at ikararag mo Apo, ikatem dagiti nga dadagsen ti biyag ko. Ngam di ko na ti Apo, hangko ikatem ta dadagsen. Ngam ikang katiparabor, tapnon kabalinam nga sarangten dagita nga problema ken karit iti panagbiag. Kakabsat, the Lord may not remove your problem, but He will give you grace to endure your problems in life. Iso nga, if you are going through difficulties right now, dahi ti rason na nga dapat agkarkararag ka iti Apo. Amo yung kakabsat, han tayo nga mabalin ti agrelay iti bukod taylaan nga bagi. The Christian life cannot be run by your own self. You need the power of God upon your life. So if you are being oppressed by the enemy, kas lang kanya kinatagat, alagat numan pa'y napunuan nak kunak, gapo ka deti pa nagbiyahe me, kami bilang kunak ang oppression deti pa nagsakit ko ita. Kat kunak ti Apo, Lord, no kaano nga nakapuyat, no kaano nga nakapsutat, dito'y kadi Apo nga ited mo ti parabor mo tapno na pigpig saat. So ako na verse number 10. Verse number 10. Therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecution, in distresses for Christ's sake. For when I am weak, then am I strong. Nagmayatan kakabsat. Datayo kat ti kayat tayo kakabsat, napigsa tayo iti amin na banan. Ngam ti kayat ti Apo, nakapoy ka, tapno papigsaan na ka. Kat iti day ti nga bigat, gapo ka dagiti pasamak ti biyag. Mariknam nga nakapoy ka, ang kadapat, mamudapat ay ayon da bagim. Ang kadapat maupay iti dayta, dayta ti rason mo nga agkararag iti Apo. Kat umadani ka iti trono ti parabor, tapno babaan ti kinakapoy mo, ti Apo kat papigsaan na ka. Amen? Some battles are not won by strength, by strategy, or skill, but on your knees in prayer. May kapat, the fourth reason, no apay nga man nagkarkararag iti Kristiyano, is because of temptations. Adu digiti solisog,
iti panagbiag, nga isudat mangitibkol iti panagbiag tayo. Ang muyo nga kaslatay lapusa nga magmag na kakabsat, iti pader, nga namulaan ti ado nga nabuong nga netay botelya. Nakakita kayo diyon unana, dagiti pader, iti nga to, ada nakaipan nga dagiti buong-buong, kat numag na di pusa kakabsat, nakaanan na. Kat no bogawam wano kamatem, tumaray di pusa, kat ti pakas daawang, haan nga masugat. Kakabsat ti panagbiag tayo, ado dagiti sulisong, nga isuda inmula ni Satanas, tapno isut pakaitibkulan iti biag tayo. Isungahan kay nga agkamkampante kakabsat iti panagbiag. When napintas ti trabaho, napintas ti sweldo, ngam kaya na ka ni Satanas, nga tuliden iti panagbiag. Isunga ko na nakakabsat, iti 1 Corinthians 10:12. Kastidi ko na na. 1 Corinthians 10:12. Wherefore, let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. Agan na, dayjay nga nakatakder, tabaga iso na kat matwang ko na nakakabsat. The word ditakat, let him thinketh that he standeth, take heed. The keyword dita kakabsat, iso detoy, take heed. Di kaya't nangasawon ti take heed, aganad ka. Amuyo ti may sa kakabsat, nga surusuruwam ti panagbiag no Kristiyano ka, dayta panagan-anad. Adu dagiti biag nga madadael because of carelessness. Saan nga naanad? Hanga naanad ti panaggastos. Hanga naanad ti panaghandel na ti kwarta. Isungahan na makapag-tights nga kakabsat. At hanga naanad. Hanga naanad ti panag-accept na kadagiti opportunities. Isunga di maka-church san piman. At hanga naanad ti panag-accept na kadagiti schedules ti panagbiag. Kung nag-idikal man, tadamay sa nga pamilya nga nagpaikararag kat umay na ditahan na lulo. Di pamilya ni Brother Nico, nakapasadan daytay interview. Kat taluda nga umay, itatang na, tikabsat na nga lalaki, kat tikabsat na nga ubing. Kung nagkadakwada, brother, may sa nga blessing, ngayon kan nakatiapo ti opportunity nga makapanhaway. Ngam sabalin to nga blessing, no ammom ti aramidem kaday di opportunity, ngayon tad ti apo gan ka. Taado dagiti tao nga naikan ti gundaway, ngam di daamot inararamid na kakabsat. Awan wisdom da, di daamot nagananad, de di opportunity nga dapat isut bang bless ti biyag da, isut nakadadaulan iti biyag da. Kaputa di daamot tinagananad. Isu nga kakabsat, hangkag kamkampante. Nga napintas ti trabaho, napintas ti kasasaad mo. Sa totoo lang, mas dapat nga naanad ka, nasipot ka kakabsat. Because the more blessings you have, the more dangerous it is on the other side of life. That is why, kasla ko ba kanyak nga pastor ita, kat parabor ti apo, impan na tayo ti apo ti dakdakkel kanangat nga to nga responsibilidad. Nga hala nga church itikit-kitaan tayo, no di kat daddo mapayan kakabsat nga papastor kan churches. Kat kunak mamin anulaeng nga tipuugan na tayo ni Satanas. Isong eksakto ti message ni Brother Erwin. Han kami mo't nagtulag, i-preach idata. Ngam ti message na, be sober, be vigilant. Talaga nga naglaing ti apo kaya kakabsat? Gamo na nga pagtugmugan na giti mensahe tayo. Thank you, Brother Erwin. Di ka mensahe nga imburay mo. Talaga kakabsat. I am very much aware. Nga dito estado ti ministry tayo ti HBBC. Te kunak karudan, no nangato ka, katnatnag ka, nasakit ti panakatinag mo. Han nakasla dito church nga basit. Kano nadadail kakabsat, han naunay mangrit na. Ngam dakil ka nga ministry, kat nangato ti kasasaad mo, no natnag ka,
noha nga bullo nga kabsat, baka matay ka pa. Kasta deti church tayo ita nga kabsat. In-elevate na tayo ti Apo by God's grace. Katanyo panunutan ka kabsat, DJ Pride, na in-elevate na tayo ti Apo. Panunutan nyo, ipanagan-anad tayo. So nga da kayo nga kakabsat, agan-anad kayo. Kat the only way, kakabsat, ngagbalin tayo nga naanad, kat nasipot, iti panagbiag tayo nga Kristiyano, kat babaan ti panagkarkararan. So nga kuna ni Apo Jesucristo, kadagiti disipulo, iti Matthew 26:41, kuna na, watch and pray that ye enter not into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. When kakabsat, babaling nga ti espiritu payat. Ay ayatem ti Apo, ngam nakapoy ka akas tao. And the only way nga maannadam day tabiyag mo kakabsat, kat babaan di pa nagkarkararan. Ikararag mo dagiti sulisog ti biyag mo. Ikararag mo dagiti weakness mo iti panagbiag. Ikararag mo dagiti kanito nga nakapoy ka. Ikararag mo amin di kita tapno ti Apo salak na iban na ka. Annadan na ka, katulungan na ka ngagbalin nga naannad kadagiti desisyon mo, kadagiti addang mo, dagiti panggep ken planong iti panagbiag. When kakabsat, di lamamin nagalisto nga ni Satanas, patuliden na iti maysa a Kristiyano. That is why, biyang tayo, lugar tayo, pasit tayo, iti aganad ken agsipod. Don't just believe, don't just think you are okay. You need to be prayerful. Amen, kakabsat? Maudi number 5. Di may isang rason apin anad tayo, communion. May ikadwa, intercession. May ikatlo, oppression. May ikapat, temptation. Kunti may ikalima, unction. Amok nga first time yung nga magnagdata kakabsat. Terminot katoliko deta. Ijay 7 sacraments, holy unction kunada. Ngamti kayat na nga sa ti unction kakabsat, is God's special touch, anointing, favor, and enablement to a person. Ijay dana tulag, nagiti ari idi kakabsat, tapno nagbalinda nga nabilag amang idaulo iti pagilian. Ti aramidon ti Apo, the Spirit of God is upon them. Iso ka kuna na di Bible, the Spirit of God was upon Gideon. He became a mighty warrior. The Spirit of God was upon David. He became a mighty king. So when the Spirit of God is there, the power and the enablement of God is there, you will be able, kakabsat, to powerfully, effectively carry out your function in life. Kagayt example, ni Jacob, kinusit na ni Esau. Kat dimteng ti time agkita dan kakabsat, mabutingan ni Jacob. Kat ti may isang Arabi, kadayta nga pa nagdaldalyasat da kat naturog da, ti Diyos nangibaon ti anghel, the angel of the Lord, dahil ti Christophany, an appearance of Jesus in the Old Testament, nakigubal kini Jacob. Naglaban da kakabsat. Wrestling, judo. Kat inutan ni Jacob nga inarakop dahil nga angel of the Lord. Kuna na nga kasta, palubusan na kong kat sumingisingan diinit. Simong bat ni Jacob nga kuna na ti Genesis 32 verse 26. Kuna na nga kasta. And he said, let me go, for the day breaketh. Kuna na. And he said, I will not let thee go, except thou bless me. Oh, paunayin kakabsat. No kasta tayo. Kanuman pa'y adalain tayo, ada talento tayo, available, dagiti adu nga tools nga usarin tayo, tapnon mapagbalin tayo dagiti obraan tayo ti panagbiag. Awan kas ingkati Apo ket kunam Lord.
anak nga agsardeng nga agkararag, no hanak nga bendisyonan kadeti aramid ko Apo. You know, ado dagiti aramidan tayo ti panagbiag, nga hantay nga kaya ti sarili tayo kakabsat. Isu nga kasapulan tayo nga arakupon ti Apo ko na tayo, Lord. Hang kumaaramid detoy no hanak nga tulungan. Hang kumaidaulwan detoy no hanak nga tulungan. I need your anointing, your favor, your power upon my life. That personally, padas ko dito yakang kanayon. Nagpritsa ka dagiti papastor ko nag-apo, siya sino ako mga mang-mentor ka dagiti nga papastor. Mas laklakay da nga amang ngam siya. Agpaiso nga the experience ko. Agpaiso nga intag-ay mo ti HBBC. Ngamhang ko kabailan, apo, nga isuro ida. Iso nga tulungan nak blessam ti aramidag apo tapnog balinak nga blessing. Katamuyo kakabsat, iji abra, permit kararag ko ti apo. Apo, enable me, empower me. Nag-message ni Tita Almay di Kalman. Nagkaroon da kano tiyang people fellowship iji church da. At kung kunakan di giti papastor, aging gana ita, pagsasaritaan da pelang, dedi in-share ko nga message kakabsat. At kung apo, thank you. That is the power of God. I will not let thee go unless thou bless me. Kada tayo nga naganak, saan nga nalaka, kapatanuran dagiti anak, nga agbalin, nga kas DJ kayat iti apo. Nasisita kadatay nga naganak, nga makita tayo, jay kayat iti apo. Ang nga jay kayat da, ang nga jay kayat tayo, no di kat jay kayat iti apo. And to bring them from where they are, kaday jay kayat iti apo, it takes the power of God to do that. Isong as parents ko nang kumaapo, ang nga nalaka nga baliyaran ti panagpampanunot da iti nga ubing. Saan nga nalaka nga iturong ti puso da iti nga ubing. Isong nga dawatek nga bendisyonan ng apo, tapno mamulik da iti ubing, kaday jay kayat mo nga pagbalinan na apo. Dakkilabason mo ti apo, no dayta anak mo, sa balit tinurong na, nga saan nga di pagayatan iti apo. Itid ko kada kay dayta, tapnon iti kasta, mangrik na kayo nga naganak, nga naasi-asi, ti agbalin nga naganak kadigiti ububing. The purpose ti family is to train and raise children. We can fail in many aspect of life. Saan tayo lang kung mga ag-fail, ti panagpadakil kadigiti anak tayo kakabsat. Idi kalman ada imburay ko, kada nabasak nga artikel, ti may isa nga psychologist, kadi dinabasak ko nagkakasta, anyakit din, tamano nga oras, mano ti ginastos, tapno lang ang madiskobre na dahito nga realidad. Samantalang adda ti Biblian, iti mano nga ribo at taw-tawanan. Kati ko na nakakabsat, di ka no anak nga babae, no kasta nga dumakil da kakabsat, ti attachment da ni nanang da. Kung agtawanan ti 8, aging gana ti 14, ti attachment da ni tatang da. At ijay na nga i-explore iti relationship with the opposite sex. At lalaki ni tatang, babae suna. Ngam no kalpasan kat madano na ti age of puberty, agsubli di attachment na kananan. At mabain tumutan, alangan nga, 14 years old tabalasang mong kalkalabayong matatan, di kadmat mabain mo tabalasang na anak mo. Agsubli kananan. Kat kunak, kat isudeta ti kuna ti Biblian. Ijay Book of Titus, gati kuna na kadagiti asawa nga babae, agsubmitar dati asawa da alalaki, kat isuro da dagiti anak da. Kat agpaiso kakabsat, tano ad anak tayo nga babae kas kanyat. Ti number 1 nga dapat mangisuro kadakwada ni nanang ti mangisuro. Anak ko kastoy ti agluto, kastoy ti agisalapay, at adot tattao, hanam mo ti usto nga panagisalapay. Kastoy ti aramid ti unag ti pagtaengan. Dagitoy ti kitaang ti unag ti pagtaengan, nadalus dapat daytoy sian. Napak ni dapat akanayon daytoy panganan, daytoy paginnawan,
Han na automatic iti panunot ti anak ka babae dayjay. Do di ket tinanang iti mangisuro. Ket kunanang intuloy jay psychologist, ngano kano di jay anak ket lalaki. Ti attachment di jay ubing from age 1 to 7 ket ninanang. At siyempre, nourishment. Ket to kano agtawanan ti 8, aging ganan ti 14 kakabsat uno 15, mapanan ti age of puberty, maya dayo jay riknana kininanang, saan namot nga kagura ni nanang, ngem alanganin ng jay riknana nga asideg ken nanang. Tati pakayatat sandan ni tatang kakabsat. Malagip ko deta tayo di grade 6 ha. Ung-ungtan na kapilitan ni mama, tano graduation, apay kano, nga adayot riknak, nga isot mga habay kanyak di graduation. Kat ita maawata kung kakabsat. Iso nga no, daanak yung nga lalaki, kat imadayo ti riknana, hangkay dapat masaktan. Realidad dayta iti panagbiag ti lalaki. Kat hamupilitan nga dapat mayasedegken ka, kapag balinam nga mamas boy, because the moment nga dinisrupt po dayjay nga procedure, ti growth iti maysa nga lalaki nga anak, dakkel ti posibilidad nga dayjay kababalin mo nga babae isunton ti makitam ken kuana. Isu nga adot dumakkel nga ububing nga lalaki nga nalupnen ken nalupoy kakabsat. Bakla ko na tayo. Kasi haan nga na-develop kadedi stage nga dapat ma-develop iti kinalalaki kang kuana. Kasi dayjayan nga stage ni tatangan iti dapat nga pakiassociatan di ubing. Siyempre no si kakatnanan ko na magat arakupem. Ako kayat ko na nagat. Apay anak ko di nagkay-kayatan. Pag-guilty i-guilt trip mo di anak mo. Siyak din nagrigrigat nga nang siksikugken ka, agsangit kan. Ado nga rigrigat ko nga nagtagtagibikin ka. Kat itanta arakupeng ka, di nakmut kay kayaten kung kunang. Haan kakabsat, you need to understand. It is a reality in the growth of a boy. Nga umadayo, they affection. It's the affection. Saan nga jirik na nat imadayo kakabsat? Jay affection. At bumaron. Di kiyon nga rin arakupon ni nanang nagat, di mami nagat, kunana nga kastagat, Mami, don't do that when there are people looking at me, kunana. Ngam no, da jay balay kat arakupon ni mami nakakabsat, okay. Ngam no, da jay ruwarang kakabsat, no mami, kunana, please don't do that when there are people looking at me, kunana kakabsat. Kat anak, iso nga makita nga agyaman nag-apuhan na bakla, digiti anak ko kunat. Oo. Kat anak ko na ta Biblia, di Ephesians 6:4. Kunana di Ephesians chapter 6, verse number 4. Fathers, provoke not your children to wrath, but bring them up in the nurture and admonition of the Lord. No tay ubing kakabsat, kat mapanan ti age of puberty, ni tatangan ti dapat nga mangisuro ken kuana hanggat na mabaling isuro nanan hana dakas nga ni nanang maisuro na di anak ngam jay tatang i-provide na di jay nga kasapulan jay anak nga attachment kasi once nga ni tatang ket hana inaramid dayjay sumapol ti barkada dayjay anak isu nga kaadwan nga ububing ag 12-13 mapan ti barkada nga kakabsat. Kat ni tatang anaramidam, bring them up in the nurture. Ti kayat na nga sa uwan, deta admonition, ijay mga sursurwan, gati pa nagpanunot, deta nga ubing, principle-based, haan nga emotion-based. Isu nga no ti anak, uray hang nga nagbakla, nunanang itinang nang mulikan ko na, di age 7 to 14, nakapoy ti emotion, deta nga ubing. Tahan nagkurri ti prinsipyo di panunot king kuana kakabsat. Ngam no dayta nga ubing di makel nakunam no. When you make decision, this is right and this is wrong. What will you choose, right or wrong? Right. This is the right principle.
mamuli di panunot na, iso nga ti panagpanunot na logical, sensible, principle-based. Akabsat, saan nga nalakadeta? Mabaling ako na apo, nakabisbisi ang trabaho, kat ko na, hindi kalman. Ato dagiti single parent tayo. Ang kay mo upay, nunanang ka, kat ko na, kasano nga ron, kat awan mo tatang di balay. Don't be discouraged. Kasi di apo na parabor. That's why you need to pray and you need wisdom. Amen, kakamsa? Di ala. Kat itak, kat patinggan, kat sapay ko ma, na dito yung buray ko kadagay nga mensahe ita, dakkel tinaitulong na, agbalin tayo nga nalaing nga managkarkararan. Amen? Praise God. God bless you. Preacher Glenn, go ahead. Praise the Lord. Nagbagas nga mensahe kakabsat. Thank you very much, Pastor Pruvi. Ti Apollo unay ti may dayaw. Dakil nga pagyamanan ka dito nagbagas nga mensahe tata. Nagpowerful. 5 nga puntos kakabsat. Amen? Again, hante lang i-enjoy, hante lang appreciaran ita gundaway dito nga mensahe. Hindi ka di pag-reflectan tayo. Amoy, dyan ka na ni Brother Florante di Wednesday. Talaga mas artistahin din yung kapsat tayo. So, kanahin nga reference point tayo. Kung na ni di Wednesday, di testimony na pagyamanag ta ni Preacher M, ag-message kanya kat kumusta na kasla kabsat ko dito yung na. Malagip ko ni Preacher M nag-message ag kumusta kanya kat ibalagip na lugo kanya pag-reflect ag pala di message Domingo. Kat tingat lawasan ka kabsat. So, i-challenge ko kanya yun di jay. Lagi po nyo, reflect nyo, reviewin nyo di gito yung mensahe na nagpintas ti epekto nagkakabsat. Hanlaan nga dito immediate after the message nga reflection no di giti inal daw after devotion before you sleep at night. Apong nagpintas, nagbagas, nagadut reflections ko ka dito yung message kakabsat. Tiya po lo may day dayo. Amen? Tumagdirti na rod, let's pray for our giving this afternoon. Apo nakasisaya at kalunay apo talaga nga hami kaya apo nga nga isublikeng ka. Dorated mi amin nga da kanyami apo dorati biag mi ket hami kaya nga baluran iti kinasaya at mo kanyami. Iti duwa nga mensahe apo ngem pa dalan mo kadigit edipen mo ni Preacher Erwin, Pastor Puvi, nagbabagas daw Lord God. Ket thank you so much Lord for the realizations. Ti Espiritu Santo maapo nga nagtrabaho kanyami tata. Amok apo sinagtunggal mesa kanyami very special apo ti pinakisaritam. Di balikas ni pastor, di nangugmig kakapares ka man tin surat nga puntos kon verses. Ngam apo, ti Espiritu Santo, very specific apo, ti nagisaritaan na kanyami. Thank you so much, O Lord God, that you cared so much for us, that you love us so much, that you wanna make us be better, O Lord God, not just physically, but spiritually. Thank you so much, Lord, for your dear servants, our senior pastor, Pastor Puvi. Please continue to use him mightily, O Lord God. Thank you for the privilege of praying for him, of supporting him, that Lord God, makita mi apo ti pinagtrabaho mi ti panagbiag na ket ag sumilimit lang kanya mi apo babaen di giti nga mensahe. Thank you as well for Preacher Erwin nga duray na puyat na bannog. Ket apo hanga jipig sana iti nagtakdaran na nagdependaran na no di ket di sikat ti Espiritu Santo. Patuloy mo bendisyonan apo isuna. Lord, ti deti agundaway pinangi sublimi apo ti tithes mi pinangted mi ti offering mi. Agbain kami kumauwa po. Ta apo ti kinasayaat mo, ti parabor mo, ti pamendisyon mo kanakadakdakelan. Ket deti very humble apo nga isublimi. Ket apo katiting laing numampe kasta agyaman kami ti dakkel nga pribilehyo nga maaramat mo iti biag mi, ti gundaway mi, ti panawen mi. Ken deti apo resource nga patalag mo kanyami. Please Lord, patuloy na kami nga bendisyonan idalon iturong tapno mas mausar mo pay apo iti biag mi, ti oras mi. Kundi kiti resource ng patalik mo kanyami para ti trabaho. Thank you so much, Father God, for this privilege. All this, Lord, we ask in Jesus' name. Amen. You may bring your offerings sa kapsat.
Amen. Patpatuloy ti ikararag kakabsat. Di dya, masidag nga si Teo. Daniel, nabayag ng urayan mi deta post iti Facebook ta adukayat mi ayaban ganim bitaran nga maumat iti mi i-share nga invite. So please post it ASAP so that we can send it to our connections. Handaman makaumay but at least nakita da mi invite tanda. Also, please inform me no anat registration can fee. Kesa Tita Riza ask kat baka agilibre ni Tita Riza iti registration para ta CSC. Nalipatak in message din na mag. Tumagdartero kakabsat. Let's sing one more hymn before we have Pastor Puvi close us in prayer. And let's sing that hymn this afternoon. Last hymn. Bless God. Amen. First verse. In the stillness of my soul, I reflect to see how your love and power have grown and moved inside of me. Amen. Bless God for all He's done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him for His holy, holy. One voice in unity, one voice of praise to Thee, in hearts of love and worship we will sing. Bless God. You've been my strength, you've been my joy, and gently dried the tears. I thank you for the faithfulness you've shown down through the years. Bless God for all He's done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him for His holy, holy. One voice in unity, one voice of praise to Thee, in hearts of love and worship we will sing. Bless God, we will sing, bless God. Amen. Amen. Pastor Ruby, please close us in prayer before we go on to our groups. Amen. Okay. Thank you, Lord, for a very wonderful service today. So, apay apo nga wonderful is not only the presence of each one, a symbol of their commitment to the church gathering, but most especially your presence, Lord. Isut ng padaeg kada iti gimong miita. Ket tinulungam dagiti adipem nga nagiburay ti mensahe. Ket itaapo bendisyonam deti nga mensahe isut mangmuli, mangbalbaliw dagiti bibiyag tunggal maysa. Bless, Lord, the reflection time. Continue to bless Preacher Glenn and family, all the men and everyone. Dismiss us with your blessings, Lord, in Jesus' name. Amen. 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 Bagabalum di aming kakabsat in Zoom. Thank you so much for joining all the way from Canada, Tita Riza. In Vegas, Tita Teresa. In Maui, Tita Annalie. Big Island, Dati Luisa.